Air terjun Tirtosari. Ini ada toilet. Ademe. Kalau mau beli gorengan yang anget-anget nih, gorengan. Ini kita sudah sampai di air terjun Tirtosari. Bagus, oi. Ini kita mau ke air terjun Tirtosari. Ini pintu gerbangnya. Di situ ada pembelian tiketnya. Tiketnya per orang 7.000. Ya teman-teman, kita tonton videonya sama-sama di NKHS Channel. Kita naik ojek dulu teman-teman. Ongkos ojeknya 15.000 ya teman-teman. Di sini juga nanti Jumatan ada ya? Nyampe, sudah nyampe. Wow, keren. Indah sekali pemandangannya teman-teman. Kita lanjut jalan. Hati-hati. Ini jalannya, kita akan menyusuri ke sana. Terus kita susuri sampai ke sana. Nanti kira-kira air terjunnya ada di belakang bukit. Kita lanjut. Ini ada tanaman wortel. Wortel di sebelahnya itu ada tanaman orang mungkin sudah pulang dari terjun. Ini tanaman kubis sayur kol. Di sebelahnya ada tanaman wortel.
Sebelahnya lagi ada tanaman bawang merah. Di atas sana juga banyak tanaman bawang merah. Kita lanjut. Ini jalannya air terjun Tirtosari. Iya tak? Cek. Fit mana? Yo, jalan iki. Iya paling. Ini berambang gitu. Tanaman bawang mirip. Anu paralel. Kita lanjut perjalanan ke terjun Tirtosari. Di jalannya ini bersama Mbak Wawa. Itu Anda adik Ais. Sana ada ibu. Monggo, Pak. Ayo, lanjut. Ini ada warung minuman, warung gorengan. Apa itu? Tanda bisa jalan dhisik. Digawa mbah HP-ne. Tane ku apa nih? Sama saya enggak apa-apa aja, Dek. Bareng saya, Dek. Mau makan, Dek? Udah? Ayo. Ini ada petunjuk. Kalau ke kanan ke air terjun Banyuanget. Kalau ke kiri kita lanjut ke air terjun Tirtosari. Go. Air terjunnya ada di belakang bukit. Kita masih mau menyusuri bukit. Ayo semangat.
kita lanjut. Kita lanjut ke kanan, air terjun Tirtosari. Ini ada toilet. Ademe. Kalau mau beli gorengan yang anget-anget nih, beli gorengan. Nggih. Yang lanjut. Lanjut. Ye. Kita masih ke atas sana. Itu di atas gunung. Di depan kita gunung. Gunung perbatasan Jawa Timur, Jawa Tengah. Terus di belakang kita juga gunung. Jadi kita sekarang ada di antara dua gunung. Ada di antara dua gunung. Tapi naik. Ini di sini naik, masih naik lagi. Masih ada tangga. Kais gak ketok. Air terjunnya sudah mulai kelihatan, tapi jalannya belum selesai. Bagaimana Pak Papa?
Iya. Tenang, kalau tanjakan nggak tinggi, santai. Kalau sudah mulai nanjak, capek. Mana Mbak? Ayo Mbak, semangat. Ini kita sudah mulai masuk kawasan air terjun Tirtosari. Ini air terjunnya teman-teman. Duh. Ais. Demikian teman-teman perjalanan kita ke wisata air terjun Tirtosari yang ada di Kabupaten Magetan. Air terjun ini terletak belakangnya Telaga Sarangan. Jangan lupa like, share, subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKS Channel. Sekarang kita pulang. Ini tarian zaman now ala Mbak Wawa dan Dek Kais.